Abang Selot lewat, Abang Selot. Mau kemana Abang Selot? Mau jual TV? Jual TV. Kemarin habis jual motor Abang Selot. Mobil juga kemarin udah dijual. Sekarang jual TV hari ini. Iya. Oh, kalah mulu. Iya, kalah mulu. Ya udah jual dah TV dah. Ah, udah ada sih mah TV, udah ada. Walaupun punya duit saya nggak mau beli TV Abang Selot, enggak. Iya. Kalau buat main mah enggak. Ya udah Abang jual tempat lain aja ya. Ya elah. Ya udah hati-hati. Bujuk buset itu temen gua banget itu, kesian banget gua ngeliatnya bener-bener. Tadinya mah nih mobil punya, motor. Gua elah duitnya banyak. Buset, sekarang mah mobil kemarin udah belum lama udah jual, motor jual, sekarang mau jual TV. Ya ilah.